Kwĩna nesa yu. Wathi TV nĩ ĩmwe. Ai, ndathi TV nĩ ĩmwe. Ĩĩ, ti mpaka katika TV ila ĩtwa Mũlĩo. Na ti kwa iko Ũkambanĩ. Ĩĩ, bali ndio maũsio. Na nĩvo vatongoetye. Nĩyo ĩtongoetye Ũkamba, by the way. Kabisa. Ai, na mbio milo ela tene. Myaka ya tene mũno, nĩ vata yo, nona itwĩka aini kume, ona ndambĩĩe kwina. Nona milo ela bado. Wow, masyĩtwa maku wĩtawa ata ĩndĩ? Masyĩtwa makwa nĩtawa Martin Mutinda, kana Kuli. Kuli yo nickname yakwa. Kuli? Lakini bado nĩ vata yo. Kuli. Na yu nungu nĩ raumisye va? Nungu nĩ raumisye yakwa ya wathi ndakilya ngometo yoka. Mũndũ neyĩta Martin Mutinda Facebook. Na kĩla vandũ neyĩtaa ũyu. Ĩsyĩtwa ũyu nĩyo mbũkĩa ngomete. Amka wacha na ĩvĩndũ aneyĩta nungunĩ ra. Na yatũlya ilu. Kwenyu kwa nungunĩ? Tute nungunĩ. Kau kenyu nĩ lazima na chana chonthe chewa chenu kana cha kacho kethe che ne cha ne che cho. Ĩ, kana mũmbone ya mũchoka na mũchoki. Ĩndĩ yĩ kaunti yĩva? Nĩ Makueni, Kitui? Yĩ Makueni na kũ Kĩlũngũ. Oh. No maitũ. Au makwasavĩte ũu oka mũtongoi. Nĩ makwasavĩte ũu oka mũtongoi. Andũ no maitũ. Kũu nyo kũu nĩ wĩsona na Kĩkamba kiwe. Nĩ sokene na yu, lakini ndi vata acho mũno. Jana jene. Ndi vata Kĩkamba. Chiwi cha sukulu, chuma sukulu chesele usene chie icho. Nĩ chie cho. Chiuta kĩw'ũ. Nĩ chie cho. Chesele chiuta kĩw'ũ. Nungunĩ nĩ vakuvĩ na kwa Kanani kwa, I think. Nungu Kanani kwa ona Kanani kwa ma kumwe, by the way. Ti ma kumwe. Ũndũ manyake no nungunĩ onake. Yĩta Nungunĩ Boys Band. Kũu nakwa nĩwe rayu. Nakwa niye nungunĩ ra. Yes. Wow. Na yu nĩwĩsĩ ũkwaithya ngitaa? Ngitaa nĩwĩsĩ nesa, nĩkali nambia kwĩvundĩsya. Okay. Lakini thana maũmĩkwatya mũno. Ũyu nambia kwambĩĩsya vata mũndũ, wambia kwambia kũmanya ũtunga, eh? Nambia ũmanya ũtunga. Nĩ kana yu nalika ĩndĩ yu nambia kũrecord. Wow. Ũtungĩle kana wathi wambĩa na nĩw'o va, no tũelesye ka history kaini ĩũlũ wa wathi. Vala umĩte na vuo, vala wambĩĩsye kwa wasũanĩa ata. Wese kana wĩ mũnini ũkatw'ĩka mwini? Yu nĩ mwini ngakũlya kana nĩkũlya, ndesa ngatw'ĩka mwini. Ingawa, yo, o mbathi sya Vuusya Ungu ne vata asyo mũno by the way, Indiana. Syo ne vata asyo mũno. Vuusya Ungu. Ndũambie. Onaka. Ne vata asyo mũno. Vuusya Ungu vala wewe. Isu nakĩtaa ũvĩndũa. Yes. Ngekĩa syĩndũ syakwa. Oh, ũkamanya, oh, ũkakĩta ike material. Ngekĩa material makwa. Kũu Vuusya Ungu e vala wĩamanye, wĩmenda, nĩmenda. E vala wĩamanyu. Okay. No ũmenda kwa kũvĩ. Na yu wambĩanĩa na wathi maithi wevundĩsya sya Vuusya Ungu, wĩvundĩsya wĩvĩndũa syaku. Wavĩndũa syaku nĩwĩw'aa akalika nesa vyũ kana kweli? Nĩwĩw'aa akalika nesa vyũ. Ũketha nĩte mbee wa andũ. Iwe inĩa syana nĩ sukulu wĩ kana wekara? Nainĩa syana nĩ sukulu, nĩetwa ĩsũsũ. Bado ũketha ngwinĩa vala wĩ. Ũketha thengi no, tena kũla ũmbĩa nĩ mũkũnĩa kelele. Kana Ũtete vaa ũthi. Ũũ nake no mũkũũ. Weyetwa na kanisa? Weyetwa kanisani? Nĩetwa kanisani. Koguo kũweza kwĩthĩa asyai mayalea wĩina? Ai, mayalea. Kana mayalea mĩkalĩle ĩsu. Wĩsĩ nĩetwa ĩsu kuma nĩ mũini, asyai makwa mekalaa Kitengela. Okay. Ya, nĩetwa ĩsu kuma nĩ mũini. Yu sasa nĩetwa wayo na wana nĩwa disco. Yes. Lazima nume nĩthi. Oh, nĩngũsũsũ na ndegwa ambe akoma. Nĩngũsũsũ akoma wakoma mayai nũngĩ. Yu akĩtaa ĩvitho ũkaenda kũla kũkũnĩwa band. Bora na kamanya. Na wenda manya. Ndamanya. Nĩnengĩ sũsũ amina thinga nyũmba kwake na akoma kwisha. Ũyiko nĩ saponi wĩvanga ũndũ umana. Vai yu nengĩ. Okay. So kana twandĩka nĩ wathi wa Mũkamba. Yes. Juzi sisi umela right, juzi soma no niambe yo record kana no record. Yu no ilikuwa ya mwaka wa 2024 va mwei wa thanthatũ. 2024 mwei wa thanthatũ. Ivi wona kila changomete. Ngeiwa wathi woka. Yote akili yakwa. Eke nongi aswani ate wathi. Ĩweza ĩla kĩla kĩkũka. No save na nile na mavuku elĩ. Ĩmwe noka nambĩa kumĩsya ila mbathi. Yu nũminie sukulu yu? Ĩĩ, na namina sukulu. Namina sukulu 20, ilikuwa 2022. Nĩ syana ici syakwa ingĩ. Yu namina sukulu. Nĩ syana ngũya. Nĩ mũleo. Nĩ mũleo. Nĩ mbesa mbingĩ mũno nyie. Sio navia. Yo naminie. Okay. So ĩndĩ kwĩthĩa 2024, o mavuku menata? O mavuku elĩ. Makwandĩka kyaũ? Makwandĩka wathi. Mĩlĩo. Wauie we ũtukulu. Nenda mavuku aya nĩ makwandĩka. O ĩmwe. Ĩĩ, na thiĩ na othe ĩmwe ya rough work na ĩla ĩngĩ ya. Ũkamba kwandĩka ile mbathi sya ũlea, na ĩndĩ yu ũsu ũngĩ ndo. Ĩĩ, ndandĩka yu kĩndũ kĩlea nesa. Ĩĩ. O, thiĩ mwana ũkamba kwandĩka i rough, lakini thiĩ ĩngĩ nayo final. Ĩĩ. Ũkethĩa wazi wĩshua vyũ kana nĩ ũyu. Ĩĩ. Wow. Na yu so far wĩna mbathi siana ila wandĩkĩte ka ila winĩte? Ĩĩ. Yu so far mavuku asu elĩ mausuie. Asu elĩ na Yu ĩna thĩngĩ. Ĩna mbathi. Content yĩva? Mbathi na itala. Ĩna mbathi mbee wa 500. Ai. Isu zile mavukunĩ. Yeah. Zaidi ya 500. Ai, na wambĩĩsye kwandĩka kuma 2024. Kuma 2024. Isu onthe Ngai nombola. Na bado ila yu nina, ila nandĩkĩte, ila nandĩkĩte. Ila record syana ata? Isu. Nĩ namba thi twasipelekela mbau. Sio record. Ĩĩ. Nĩ na, ĩĩ. Leo nĩ nasyo. Ĩĩ. 2020. Syaku mwene record ĩĩ. Ĩĩ. Na ndwĩ mũna? Ĩĩ. No videos. Ai, no kwĩkasa. Video. Syo ndĩ nasyo mbingĩ syo. Ĩĩ, nũndũ isu sya rumwa nani? Nũle na shoot ilikuwa last week but one. Okay. Ĩĩ. So, wĩna shoot syana ata, wĩna video syana ata? Nĩna video rwaza no ta itano. Ii, aya, mae, mae. Nĩwĩkasĩte we, nĩ mbandi ĩyũngamĩtye kabisa. Ah, wĩkasa vizuri sana. Na kono no kuna ngwe moko juu. Ũguo nĩ mũsyaĩĩsya mwonthe, nĩ vala mwonthe wĩthĩ mũsyaĩĩsya mĩtambo ya Mũtongoi TV. Kama kawa waziri wenu nguni, anengeni bado no intro yake tu. Yes. Ũcio ĩndĩ tũmũnenga mwana ĩndĩ atũkethie na ĩndĩ tũtũje masyĩtwa ala make me kĩvandĩnĩ. Bado yu twambĩe manyana nesa, na Yesu kwĩthĩa ĩndĩ tamino mana mbandi mũnangango. Tena tamba mekathĩa baini. Katathĩa mbĩsya. Na kweli nethĩa kweli wĩkasĩte. Imagine. Wĩna video itano, wĩna mbathi mbee wa 20, na bado na mbathi mbee wa 500 silye mana. Si mavukunĩ. Na yu nĩsyokeleka ndĩ, nũndũ yu woka vana nĩsyo no wona kĩndũ kĩseo. Ĩĩ, uyu katwinie yu. Nĩkalaa ndungĩte na bado voingi yu, ve ilĩ yu ndambĩte kya YouTube. Ũmwe na record last week. No, na yu ũmũnthĩ. Yes. Bado nĩngomela studio. Kwa tũtalei, masyĩtwa maku ala ma kĩvandĩnĩ wĩtawa ata? Ala masyĩtwa makwa ma kĩvandĩnĩ nĩtawa Martin Mutinda Mbithe. Martin Mutinda wa Mbithe. Kuma ĩndĩ Kĩlũngũ, tiwe nengĩ? Kuma Kĩlũngũ aku. Na mĩsomele wasomea oku? Ĩĩ, nasomea Nunguni na kũu Kĩlũngũ, nĩkw'o nsomere. Sasa unalala ala masoma na maweta nĩ va? Ngala mama nene po. Nero, AIC Kĩsyũlya, na bado primary novo nasomere. AIC Kĩsyũlya. Kavita nĩwĩsĩ kũndũ kũu nakwĩw'a ũmũnthĩ. Kĩsyũlya? Nunguni, ona. Ndiĩsĩ. No, nĩ upcoming. No, nini utembea kwa? Ũlikela waku salama. Okay. Wala salama, by the way, bigenu. Ati basi. Nũndembesya, nũndũ kwenyu. Kwa nini utembea? Kuzo mure. Ũndũ kũseo vile Kĩsii. No, Masakũ, Masakũ, iku kũseo mbee waku. We, Nunguni nzeo. Wewe ndio Nunguni nzeo. Mimi ndo smart, mwe. Ni smart. Pai mtu onge kabla ni wewe tawala. Ula msandu. Ani kũndũ kũthithu kabisa, lakini kũndũ kũla syĩmanĩ. Okay. Kwa syĩma, tiguo? Yeah. Yes. Wĩthĩaa kũ malelũ, lakini nonye wĩ kũsya, yaani wĩ kũsya kũkũ kũkuvĩ Nunguni. Yeah, nĩguo. Nunguni saa, nĩ kũndũ kũseo. O mũno kwanza. Ile kwile Mbooni. Tiguo? Okay. Yeah, nĩguo. Good. Ĩtu kwanza no kũmwe. Kwĩsyĩma. Mbooni, Mbooni, oku mũingo. Kwĩsyĩma. Kwĩsyĩma nengĩ. Syĩma syĩvo mbingĩ mũno. Lakini nyie nĩwĩsĩ nĩmeneaa kũkĩ. Kwĩsyĩma nũndũ wa kwambata kũu. Mazoea. Mazoea. Makiti wazoea tu. Mazoea. Mbevo. Okay, mazoea mbevo. Yu ona in fact kwendea, yu hata kama kwĩna syĩma, kwĩthaa kũvyũ mũno. Akasongea ku kaseo mũno. Good. We, we, baba, Masakũ. Mzee baba ene Mombasa Road, baba ene mwana oya. Yaani, kitete kwa tete out. View hizi kwa tete fiti kabisa. Yes. Tũkethie mashabiki maku ende kana ũkethie mĩnaĩ ndele wĩ. Makethie monthe meni wende. Nĩwatwonelea. Nĩwavika. Ya, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mashabiki makwa onthe ma TikTok, ma Facebook, na onthe vala mwavika, kwa masyĩtwa nĩ Nunguni Raha kana Martin Mutinda Kũli. Ĩnamũtavĩtye matukũ 11 mũthenya wa ũmũnthĩ ngetha Mũtongoi TV. Wow. Na yu nĩvo nĩ na DJ Adrian Kavita na Deborah Mbinya. Masaa ta mbaka tũithi ũkwata saa 1. Kwoou ĩkalai mũtiunĩtwe mwĩloele. Ĩndĩ ũla kwendo nĩmũkethye, bado nũndũ aingĩ mambie makethye. Nĩvo twĩ ĩndĩ mũkasala wa Facebook. Wow, ũnĩ wĩsĩ kwĩneenea. Wĩ speech isu ata? Nĩ nenye ya mbee Kavita kũiw'a ũu kamerani. Ayanga. Na aiye mũndũ, na ina mũndũ. Na mwiye, "I can't do without you." Na iwe nĩwe wakũna speech yake wega na Ĩĩ, wakũna speech. Lakini we nĩ, yani, nũmanyĩte kwoneka. Nĩ kwani nĩ kwa celeb ya mwana wewe? Yeah. Hapo Facebook wĩna almost 18K. 18 na 300. Yeah. Ndio kwa hindi sio 20K. Isu ni Facebook. Yeah, Facebook. Utuma bado 30 mbao. To make sure wavika mbao. Tiwo. Malike jima mbio follow kwĩna. TikTok. TikTok nĩ no Nunguni Raha bado ina 6200. Nĩwĩkasĩte. Anolika live. Nĩlikaa live. Iye. Nĩwĩkasĩte. Nũndũ nyie ndimũmanya na mũmanyĩie Facebook. Facebook. Amejikaza sana. Weza kuwa na mũndũ kuvika followers yanu. Aya, na YouTube. YouTube nina 1.6. Wow. Subscribe. Wana mimi ndo ngili ya we mu. Yu ndũmwĩa naitũ nĩwavika. Yu nĩwavika yu. So far, ĩndĩ wasana sana record ya mbathi syonthe. Record ya vandũ vamwe kana nĩ kũndũ tofauti? Yu nambĩlĩlye. Record nĩ ambĩa record ya vandũ. Ndio mama na record ya mbee nambĩlĩlye FOG va Mũlolongo. Kwa Mũtĩ Mũtũlu. Kwa Mũtĩ Mũtũlu. Na ici nĩ Yu nambĩlĩlye na gospel. Wĩna gospel? Na ina gospel. Yeah, kaambo tũtinia kamwe ka gospel. Ka gospel, wĩna nani? Kebuka. Ĩndĩ tene nĩkĩ woolilwe ũndũ wekala, watia Yesũ ũtinda. Mbona nĩwĩsĩ ũsu? Itindo sya ũsu nĩwĩsĩ? Ĩĩ, nĩwĩsĩ. Ngai. Ngai nĩwĩsĩ. Wĩsĩ kabisa? Ĩĩ, nĩwĩsĩ. Amana iwo ũsu. Nĩwe wenyu. Ĩĩ, nĩ yu. Na wewe vĩndũkie walika ndoni kĩsene. Ona nani etawa ata? Eka nĩmũnenge for example. Yesu. Eka ngũnenge for example ya mũndũ. Maxwell Mwalimu ina gospel. By the way, nĩw'o ona ene wathi wake. Kuko uwe wanambia na gospel. Nambia na gospel kwa FOG. Wakuna msiana na jiba. Nakunia mbathi itatũ. Ĩvinda kwanza nakunia na 7,000. Wathi 7,000. Athi nakuna nthĩ ĩno ya na jimwe. Okongerera kĩndũ kĩima. Ayo orangũrĩre. Yĩla wezi ojo tenuka na aswania kũmũthia. Kuma na naenda kuma na mino kona mbathi isu. Ndasyoka nge audio. Kĩla nenjie no video na shoot video ile ala yimwe. Nakunie mbathi itatũ mwei wa 11. Na mwathi mwei ũsu ati wa December nekĩa video ile. Yeah, na si ati ilikuwa connection. No kũla nakile so namba una no so simu na gongo nini ya 4G ya namba ya netwa hapo. Oh. Ani wathi 7,000 na wathi nĩ ngili ziana. Audio. Audio nĩ ngili na. 7,000. Imagine. Audio nĩ ngili na. Yeah, audio nĩ ngili. Wewe kuna double. Okay, ekitie kuona mũndũ ena mbesa mwakianga. Na wathi waina nĩw'a ta wa Hero Studios. Ndio bado kwa Mungu. Sam. Hero, ingulie baba Sam. Yule unabu wona ukie kwa Sam. Kwa Sam nakuna last year yonthe vyũ. We na cha mwata ĩvinda yu cha mwata. Ĩno cha mwata no bado no trethi nĩ cha mwata. Marekodi ya buyu. Yero rekodi ya bu. Isi ya yu yu akoya gospel na wako rekodi gospel bado. No gena mbo ndangia na gospel. Yule na ngi yu naona like no sino bado yu mũndũ atewe ani o mũsyĩ. Bado jaze ngia kuno isa kule kunya mbesa. Yu ethia kwina andũ mekona mbathi cha chathi. Andũ ethia yu kuona cha chathi. Oh, kameni ya chathini. Wi mbesa umesema we? Ndu nunzaanĩsya. Ĩĩ, nũndũ kala kĩtengala pe kambuni nathũkũmaa na. Okay. Yo yayo mbesa yo. O wetha nũkwata mbesa. Nakwata mbesa ũndũ kwa mwĩo nakwata va 15,000. Na sasa ndĩkwĩva nyũmba, ndĩkwĩva kĩw'ũ, ndĩkwĩva stima. We mana ipo kubiwikira ku university wathi. Akita kutwa wathi. Ĩĩ mwa. Yu nauma kwa na mwanyu nĩ kĩroko iliko wathinĩ. Ngũnayo mbathi, ngũnayo MC, syĩndũ za mũthemba ũsu. Kuona MC bado nwezi kuona. MC bado ngona. Wow, na hiyo. Nĩwĩtawa syathĩnĩ ũkakũna. Ĩtawa syathĩnĩ ngona MC. Yeah. Na mbathi ja syathĩ bado. Yuko kwa ila bado kuza kuyana. Ukana ukarekodi wathi, kama rekodi ya. Ija thĩnĩ ukwete nĩ wathi makona live. Endo ime ime na MC bado. Nuko na siku ingi bana sasa. Vaili unenge. Isi package nene mũno vyũ. Ana issue already endeleza kuyana nĩ kwata noko ne kili uyu oyu. Wow. Nĩ kyaũ kyatumie ndũka Ilovi na wasyoka ĩngĩ Ushago? In fact, kĩla kyatumie ndũka Ilovi na syoka Ushago, nũnonye maisha Ilovi meeta. Ii. Yu wĩona nathũkũma, mũndũ ũndĩvĩte mbesa lakini wĩthĩa, yona mbesa ii ũndĩvĩte, no ta mbingĩ wĩthĩa, no andũme ũndũ ekwenda. Okay. Mbesa ici nona wewe wa mateso, kũla kwa mũkotu kũsaa nyanya. Ii. Na wĩso nyoje ikũsaa itho ya mũthenya, nyina amwe angĩra ĩnũka. Ona wa wa mũmũ kwa kuthi. Na magana ĩnũka ngala ina ũsu mũjĩ mũtetheesye kũima. Na whatever, kũmũsi. Ala nĩ wenge sani asa. Wese yu Deborah, ngũtambia. Thimu yaku yu. Thimu yaku yu vala thĩ yu. Yes. Ana, wĩsĩ nesa talent yaku vala thĩ. Wĩthĩ ana ũtũmĩla tũmwe ũthũkũma wĩwa tũmwe ũthũkũma kwa kuthi. By the way, nĩguo. Wĩsĩ nesa yu tũmĩla kwa ati, wĩsĩ nesa kana ngaumĩla mũthenya ũmwe ngetha nĩ mwini. Ani wĩsĩ nesa yu na kenengo. Yes. Wĩthĩ awe wona wanangu wa time. Nũndũ in fact, venda ai. Wĩna vandũ. Yu ketha mwini wĩsĩ, ndũkwenda kumĩla. Yes. Ile vandũ wĩna free ũkasethia. Yu wakwata ka shughuli uta kyathĩ. Wĩ free kumĩla. Ĩĩ. Na sana sana wendaa wona kabiashara ta kaku. Ĩĩ. Ĩĩ. So wasukuma maũndũ ĩndĩ wasyoka mũsyĩ wa rekodi kwa Heroes. Ĩĩ, ndio wa kwa Hero. Yu gospel watanĩsya nayo vaĩndĩ. Gospel na ndiati na tanzia yo mũno. No nĩ za ina o isya o sya urban na kyathĩ. Na ndito inga boliko gospel. Ĩĩ. Ĩĩ, no kona mbĩlĩlye. Plus my mother no ndavasya, mam no mbiandika tweka na gospel. Okay. Kũkũ kũbĩ, ũyino kĩnze, ũyino, kũkũ kũbĩ na wathi contemporary, no mbona kaviru. Ĩĩ, nina uzo nthei. Kĩla ũkĩw'a kyauma njoka wendete wĩlĩla. Ĩĩ. Yu ĩ, ngaũkũlya ĩ. For example, nye ngakwĩa nĩna kavĩta ũngamĩle va kwa gospel, benga kana urban, ũngamĩla va? Mũsimamo waku wĩntha wĩ wa va? Yu ngaja kũla nase nĩũngamĩla kwa urban. Icio mathila sikwendeka mũno by the way. Icio mathila ngwona andũ maendeewa mũno ndisini. Ici urban. Wĩsĩ mũndũ ethukĩĩsya mashambiki ũndũ mekwasya. Ĩĩ. Mũndũ ethukĩĩsya mashambiki. Kũu ve urban. Ve benga, na ve na benga gospel. Music. Na ve na gospel. Na ve na, unaweza utry Wangala. Wangala nĩ mbĩngũ ta matukũ. Ũndũ Maxwell ndaumie gospel nĩ endete Wangala. Athi na Wangala nĩ. Yamwĩtĩkĩla. Ĩĩ. Yu ithyĩ tũtonya ũkwĩa. Ũngamĩla kĩndũnĩ kĩmwe kĩkwĩtĩkĩla. Ĩĩ, kĩmwe ĩĩ. Kana wame, yu nũndũ mbathi nĩ singĩ vyũ, yu mantho nũweka, ũngamĩla vandũ vamwe nda, wĩthĩa nũyu. Ana kuna urumba. Kana rumba, kana niko kwanza. Kwanza kana niko ile kupanga nesa. Na ndira, yes, na ndira nu Air Force 2. Hizo ni Air Force 1. Air Force 1, Air Force 2. Takwira Air Force 2. Kabisa. Shylock, Shylock, amethira mitambo na wangu tuzuri kabisa, nungu ni rani classmate wakwa, rafiki wakwa sana. Yeah. Uzu no. Ni Shylock, embea masoma imwe. Support lazima tusonge, bro. Twa Shylock. Tranquil. Hey. Isitwa yu yumu muno. Aona kwithira ya kula kwa no ito isitwa sio. Kwa nunu lazima, okay, no yo. We. Unamwona baba, inaona zi baba. Banga kwani masomete imwe. Musomete imwe, by the way. Na nĩ ukweli nĩ wa Mũlolongo. Yes. Oh, nĩ wosu? Ĩĩ. Oh, ũsu etawa Josephine Mutindi. Na hiyo ndio kuko ndio mukaya Shylock ku. Etawa Josephine Mutindi, nzito yake. Kusema ukweli, na nathi ũmũnthĩ nĩngũyumũkethya. Ethaa Mũlolongo, by the way. Wow. Na ndethaa mathĩna. Kĩsunga mwene mbethele mitamboni kabisa, Kasarani Roysambu, ĩndĩ nĩkĩla usa na thokie mwĩtu wa mũtũ, asante, nĩ kwĩtha tũlekelya ĩndĩ request yaku ũndũ metĩtie, lakini bawo yitwe nake mũndũ ĩ nungune. Nungune tũnengelile maũtanu monthe kaya tũmanya mũno ĩũlũ wa wathi wake. Yes. Nũndũ kĩnengo nĩtwonie wĩ nakyo. By the way, nakĩle tũilio baane ona Deborah twasya, mbona mwana ũnene mbathi nzeo. Twasya tũkwĩte. Ĩndĩ kana ũke at least no kwĩte na mashambiki wĩte. Yes. Wĩte kwa ũkuvĩ. Ĩĩ, nĩyo. Ũtesiĩtwa. By the way, twakwĩa yu alika kuva, wĩnthaa wavi kana wĩnthaa waumĩla. Wow. Wasya, mũno mũno. Mbathi nĩwe wemanthĩa mbesa syaku sya kwĩrekodi. Inye nemanthĩa. Na bado unenũka mũsyĩ wethĩa yu na ndanasoa kyathĩ kĩla nakwata. Ĩĩ. Nakũnĩnya kwa simũ. Namwĩa vaa nĩenda ũmbongele 2,000 ila itiele. Ĩĩ. Ũkona wamanthĩa, ngathi ngongela ngekani. Kuwe no support ya mindo. None, ai, mam nũnĩ support ya. Nĩũkũlya inyia aku support itu. Nĩwe wĩ kwenyu nĩwe ũsyaĩtwe wĩ weka? Ai, kwitũ ninye mũkũũ, vena my sister ethaa Meru University, etwa Felicitas Munini. Ĩĩ. Aina ka bro, keo primary school, ketwa Joshua King'oo. Ĩĩ. Okay. Yeah. Oh, lakini you know mũkũũ. Lakini ninye mũkũũ na kwa jua mũsyĩ ũsu. Na thĩna yini wewe mũkũũ. Asante sana, thank you. Na nengĩ nĩ ndio kwatania. Na ndio ndio mina maũndũ maingĩ. Ndisi kana eka you your mom na mbesa syaku mwene syaku manthĩa. Yeah. Na asyai maku maybe asyai yu. We mwene nĩwĩsa ũkwata sponsors andũ matonya kũũngamĩa ta andũ yu, sponsors andũ matonya kũũngamĩa ta andũ yu. Bado ndambokola mũndũ nĩsĩ mũndũ ũtonya ũndwĩka. Ũkethĩa mũndũ no anenga o ngili, kana akambĩa, "Eka ngwĩvĩe studio." Bado ndambokwata. Yeah. Kumbe shabiki waweza kwamba nguzo akasya, "Hapana, yule bado nenda ngamayo." Kana ma classmate, kana andũ kũkuvĩ. Bado vaingwate o Ngai o angathimie kwĩsĩla vaa ngwate. Na wa response ya mashabiki. Ndo na mashabiki makwĩa, "Mwende nesa, cha usi mzee mthemba tosi." Mambĩa, "Ni sawa," kwa wangi mambĩa, "Me uni support." Although nyi ndaya mũndũ ani support by the way. Kana kũ form group. Ndiajaribu. Ĩ challenge nĩ kĩva katika mbathi? Ũguo challenge kĩla wĩnacho nĩ kĩva? Wathina. Nĩ mbesa sya shooting. Recording nĩ thĩna vala nĩ. Thĩna ila ĩthawa nĩ shooting. Na wĩsĩ ndwĩso kũthĩa mbathi YouTube ĩte na mavisa nenge. Ĩĩ. Enda ũkĩima na mavisa. Ĩĩ. Koguo ũkũve ũkakwata mũndũ support. Kavĩta kwani shooting ko intha ĩ. Ĩĩ, kana kwani shooting. Yu shooting ngetha ĩthĩa camera. Camera ũtonya ĩtha wĩvĩte ta 8,000. Alafu kuna venue. Venue vala ũkũshutia, ũkaiva ta 3,000. Ni 11K. Ĩĩ. Bado unaweza ĩka expenses sya ala meũsũnga. Ĩĩ. Sya transport, whatever, sya kĩla meũya. Ĩĩ. Ũketha jo range of andũ asyo 15. Oh, isu konthe, kĩndũ kĩsio nesa kĩile kĩla ũnarekodire ba ata chona yu. Ĩĩ, kya rukoma thĩna. Na kĩlo cost, kyailo cost ta 15,000. Ĩsu ya cost 15,000. Wow. Ĩĩ. We? Na nĩwe wĩkasĩte yu we mwene. Aya, no nye yĩkasĩte. Ũyo kamwana kanini wĩsa kasĩte. Ĩĩ, mwana wĩkasĩte. Kasĩte janga sana, wendi. Ĩĩ. Mwini wakaba, mwini wa tena wakamba, na tena vina wewe meza video. Na mwini wese na mbathi mbingĩ kina we na sponsors. Ena ndũngĩ akũthĩe YouTube. Yes. Akũthĩe YouTube mbathi mbingĩ vina, nĩ wa mwini uchuti, na wathi, na wĩva. Na ena andũ mamũngamĩte vyũ. We kwani nĩ kwani kwa hizo save ata? Aye, no kũla nĩkaa, nĩngĩ ndaũtavya. Yu naenda kyathĩnĩ kĩla nakwata. Ta MC kĩla nakwata. Ngoa ngaia. Ole ĩngĩ neethĩwa mũndũ enda wathi wa kyathĩ kĩla namwĩvya. Namwinĩa wathi ila syĩ ũlũ yu, ngaia. Nĩ kana yu, nona sya mwĩana, ya mau ambongelele, kana sũsũ. Bado nĩ sũsũ mũkũũ lakini. Ilikuwa sũsũ kwela. Sasa. Sũsũ kwela kwela mbesa ra. Ya? Sũsũ rũvesa, rũvesa mwono. Lazima no kwara iso seo nũndwĩka. Lakini sũsũ nĩmatethasya. Sũsũ nĩmatethasya. Matethasya mũno. Kwenyu we mũndũ waina, kana tũkĩte Liz wate yo kĩndũ kĩvo. Kwitũ ndaiwa nĩ mũndũ waina. Kana akũlĩlya ndaiwa kana yo. Lakini no sũsũ nĩw'aa mũyo no thĩna. Ew'aa mũyo, ũndũ onokoje video ĩsu, ĩnaendie YouTube nĩ nake mũsyĩ. Iye? Okoje video ĩsu. Sũsũ waku evu video nĩ ĩsu? Ĩĩ, ũkamwona nũsu mwĩte mami vao, nũkwona ve thĩna. Ĩĩ. Ũsu wo sũsũ. Okay. Ai, timu yakwa nĩ sũsũ. Kweli sũsũ waku ĩvata naye kweli. Ai, nĩ vata nake mũno. So kwa kuwa challenges, kĩmwe nĩ kya mbesa, kĩla nĩ kya mbesa. Nĩ kya mbesa. Sasa nese no kya mbesa tu pekee. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkwata mbesa nesa kwa no ũsonge maũndũ. Ngawata mbesa nesa ona kwa mwezi wa mini. Yaani kĩla mwai. Aumĩle ĩmwe umĩlĩte. Nĩthiĩ mwe nendete, nyie kĩla nĩya no imbathi. Ĩĩ. Maũndũ ala angĩ, ngĩthaa challenge. No imbesa kya kwina mbathi na kũshoot. Okay. Na yu nũkwenda maybe kwĩsa kũwa mĩio, maybe wambe kũna ĩndĩ kĩsa ĩndĩ yu. Mĩio ngwĩsa plan. Na ndisovanga kyathĩ kya kũwa mĩio. Ĩĩ. Yeah. Lakini wamanya ũkakwata nesa. Ĩĩ, ngita nende na kwĩvundiswa na nĩthana yakwa nyũmba by the way. Okay. Yeah. Na wĩvundĩwa nĩ Sam, Sam na kĩno nĩ wĩsĩ mwa. Ĩ, Sam the guitar boy. Ĩ, Sam ndamĩkũnaa mũno. Aĩ nĩ wĩsĩ yayo. No, no yoba. Ayoba amekũna mbaya sana. Ĩ, Sam nũmĩkũna. Ĩĩ. Kwoou ĩndĩ, tũimĩkĩla nthĩnĩ wa kĩlungu nĩ kwĩthĩa nĩ masaa nĩmasembete mũno vyũ, na nĩngĩ ĩndĩ, no tũkũlany'e ĩkũlyo yĩmwe yĩ laisi. Nĩ kyaũ kĩla wa achieve yu so far, ũkasya by the way, wathinĩ yu oyu. Nĩona nĩngwatĩte o kĩwe, wathinĩ. Wa achieve kyaũ ta mũndũ, kana nĩ syĩtwa. Yu iye kĩ wathinĩ. Yu kĩla ndonya kwĩka nĩ kwasya. Kĩla ngwetete so far, no ila ũkũmanyĩka mũno by the way. Okay. O ila nguma sya ũkethĩa ngwĩna wĩsikio kĩla vandũ. Ĩĩ. Nũndũ wa imbathi, kwenda kũma kyathĩnĩ, bado kũ maredoni kũthaũkwa. Ĩĩ. Ene o ũyu. Kwa hivyo nũwathĩta kasyĩtwa, ĩĩ, kakwĩthĩa. Ĩĩ, nĩko ku. Nĩngĩ na nĩngĩ na ũkenda nũkwatwa, nũkĩtwa kyathĩnĩ. Ĩĩ, tiko. Kabisa. Ũkathi ũkasũngĩthya kyathĩnĩ, tiko nĩngĩ. Ĩĩ. Ũkakwatwa mbesa. Kwa hivyo nũendee no kũmanyĩka. Ĩĩ. Aya, ndibora tũthi. Ona Facebook, nĩwĩsĩ Facebook nĩvo ĩkasĩte mũno mbee wa kũkũ kũngĩ. Ĩĩ. By the way, Yu vau emea vu Facebook. Facebook bado nayo tonya ũndeithya kũkĩlya nini? Kũkĩlya ĩ. Kũkĩlya ĩ YouTube. Yes. By the way, emea vau. Tina Smile, mbethele mitamboni kabisa, Tina Smile. Kũndũ kũra Nunguni twĩmwe, Nunguni raha, asante sana. Nĩ mwĩsĩ ũsu. Tina Smile. Ono mwĩsĩ. Nĩ mwĩsĩ ũsu, ana kũ kwitũ Nunguni. Ĩĩ. MC Masambia, mambo iko live. Say hi to the artist. Tavya Dibora, ĩndĩ ũnene nĩtũetete keki vau sixth floor. Ya, kumbe ũnene kibadili ya. Asante. Ui, ũnene mwana ũkasunga va nyinu. Nyikasunga nyi ya ganyi. No, yu kana Madiamba. Nĩngwa kana Sheri Madiamba tũsonge nake. Asante sana. We, kumbe ũnene birthday ya Dibora, na kũyo mana. Asante sana. Thank you so much. Ĩndĩ mũndũ ĩ MC Masane kũndirikanya kĩu. Kana wĩsũkĩte ĩndĩ twende no minũkĩlĩlya nthĩnĩ wa kĩlungunĩ. Kabisa. Twĩmanya mũno ĩũlũ wa Nunguni Raha. Nunguni Raha vaa nĩona kwanza yu ona kwanda iwe mũyo kenda mbathi na singĩvĩtũ. Ye. Video itano. Video itano na mbathi mbathi mbao. Na ila sia wandĩkĩte na ti ila na tizo nina. Na tizo nina ila nandĩkĩte. Yule yule, you know what you are. Uka ukaswani omo kwa alike bukune kwaku. Ukaja tu ni ole lakini wena kuo. Ai, isola. Tune isola. Iso, by the way, mara tano. Aiwa, ona kaulenge buku. Na lakini wathi mwambia mpaka mwisho na climax kila kindu. Ni ukosa msingi bakeli. Ukainwa. Mpaka mara tano, utekula no. Mpaka najua mimi. Ayo mwe, ayo mwe. Kabisa we no wiko. Mandi, ai. Nĩ ũkũlyo wakĩtio veve wa ĩnĩ veva kuma ĩtunĩ kana wekĩwata. Yu wathi kuka. Yu wathi singila sangomete nyingeiwa wathi woka. Ati lazima ngela ngomete. Saa ingĩ onditembea ũkaona akili yakwa nĩ notoyendie, lakini nĩ kĩla ngũsũanĩa. Okay. Wewe wathi ũkĩte. Yaani ũkanzĩ nzĩanĩ, ĩthaa nzika ũndũ nĩosa simũ ĩrekodi. Anesa vika nyũmba, ndose ĩvuku. Yaani kakĩla ĩrekodi. Ibirisa uwe ndio kama nana ukaze mwana kati no yendo ka. Akwenda kuina, akwenda kuina na nzĩa weka. Aye. Lakini yu labda gethine na ndekwĩw'a. You know kama na andũ. Akili akuthe baza maybe no kama na ng'ombe bili mũndũ ero nivya nĩwe wenda kuina we. Ukwenda kuina mbathi syaku na ukwenda simũ za izu inete. Ila no baza newe ni kwa ndizitukanyi. Uwe ni uzu wako baitwa ikino cha mũndũ. Na vai kĩndũ kana kama bandũ te, kama bandũ te kama kuina na. Aye, onene na njona ngoma na ine, ona ngetha ina ingali niendete bandũ. Ona no simũ. Wĩ matatũnĩ? Nĩngĩ na ĩno yũkũ. Ikwenda au rekodiĩte wĩkĩte u. Kondakita ndakwĩapindĩsya andũ we. Yu embeana na yu move na ndĩ mũpengesa. By the way, no, by the way, talent yũkaa ou. Ona kũkavĩta ndwamanya ĩla wambĩĩsye ũtanga. No, we. Lakini kũkũrĩra nzani sya kwa ngwende wa ũtembete una ilika kwina. Na ndĩ rekodi simũnĩ. Good. Wĩtha ũtukũ na ũkathi wosu. Ũtukũ bado nayo ĩkoka ingomere. Naĩle ũkĩla. Ũkaandĩka. Naĩle ũkĩla ngose ĩvuku saa izo nĩ saa 6 ngandĩka kwa zunga mina. Ti mũno. Yu kumĩte Chongo direct. Kumĩte Chongo direct. Mwana mbathi syaku inete ĩũlũ wa kyaũ? Echo kĩla nĩte mũno nĩ o maũtao. Na mĩkaĩle ĩla ĩvo ya maisha, o nĩ ta andũ meke o bidii maishanĩ. Ũndũ kũu wavikie mo maisha kwoo nĩmomie. Nĩw'o. Andũ a dunia mbere amba kwani ũkethĩa nenge mĩlio. Aiwe. By the way, nĩ sawa mũkũlyo. No, kwinia etu. Mĩlio. Yu nĩ ndezo nĩ ya mwetu, by the way, labda nĩ mũrwaire. Labda unola nĩ nake o, yu ndũsoma. Nini wa mũndũ ũkaza nĩngũkwenda, sijui nini, maile na maile. Ule mistake ilikila ava. Yu thĩna ũlikilaa ĩ. Nũkainia mũndũ ũmwe ndũ, yes. Alafu, Wĩsĩ wendo nĩwĩthaa wili no mũkaa mũkakosana, mũkaumana. Yu ũla ũtuma ndũũ nake, e mũndũ ũũ wainĩie. Ndakethe comfortable. So, saa ingĩ ngĩta aitho ndijaribu kwa avoid kĩu yu. Okay. Yu labda ngainia mũndũ ũla ndwaĩte. Ai, mwana ona. Yu nĩwasũanĩie Kavita we. Ivo. Nũndũ ndienda iya ivo mũno. Yeah. Wanzani, jalo ndo. Nyinga wathi no jini namba kumanthia wathi. Nini ya Dibora, ngaini ya Madiamba, ngaini ya Kalonda. Okay, onthe vyũ. Ni mirembo, mirembo, mirembo. Ũndũ kĩamata wĩkĩte. Syonthe nĩ sya mĩlĩo. Ũkethĩa at least yĩ nasũanĩa kana ũkethĩa ila mbingĩ mũno wĩtha kwina isi sya mũthemba ũsu. Yes. Lakini si kĩla mũndũ aketha na content yake, nũndũ nake, nũndũ ũla wathi wĩna ũyuyu, ũla wĩnĩtwe. By the way, no, ũsu nĩ mũseo. Nĩnawenda mũno, nũndũ wendete ũndũ mũndũ kaumĩlaa, wesa we, mũthenya ũmwe we, maũndũ makesa ũseũva. Nĩguo. Iko ndasa nĩguo kwanza, nĩ mũrembo. Mbinia. We? Ĩĩ, nĩ ũmwe. Ĩĩ. Wĩnĩa ex wake. Ex. Ũyũ manthe ũkaina wathi wa ex. Good. Tivi nĩ nthĩnĩ wa mĩtambo nĩ kama kawaida kĩlungu nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Mĩtambo nĩ tũnake mũndũ ĩ nũngũnĩ ra. Yes. Nĩ wosu. Yes. No vigie. Na ĩsĩla thĩngo ĩsĩ wĩta wata. Ĩla wĩta juzi nini? Ya, ĩsĩla la kĩbandĩ nĩ Martin Mutinda. Nickname, nickname, nickname. Kũlĩ. Kũlĩ mwene. Yeah, kũlĩ, kũlĩ mwene. Kũlĩ. Iye kũlĩ wetu no nayo. Nyie kũlĩ kwana kwakwa naigua o ndĩtwa. Ĩndĩ kũlĩ ata yu? Ũketĩka? Lakini baby na naimena mũno, iwe saithi ayu anaimena. Kĩla mũndũ embĩrĩ mpaka susu. Ĩndĩ kũlĩ ĩja yu la. Ona yu susu ũsu akwĩtaa kũlĩ. Ũla kwĩti ũnu. Susu, susu yambĩtaa Mũtinda. Ũla kwĩti ũnu. Na mũkũlĩile naiwa no kazi no kwa ambĩti ou. Kazi nĩ zaku. Ndaĩsĩ mwanza mwana ũkamũkũlya we kazi. Ndaĩsĩ mwana akamũkũlĩile. Kũlĩ sasa yĩsĩkĩe mũno vyũ kuma sina yu. Yĩsĩkĩe ũno sukulu naetwa mpaka ona nĩ alimũ. Isha. Kwa wĩ mwatĩĩo mũkũlĩlye nĩkĩ wakwĩtie? Ũmanye chumo cha ĩsyĩtwa. Ĩsyĩtwa ya kũlĩ. Ĩĩ, no ngwĩswa atĩĩe. Ĩĩ, mwana, na ũsu andũ naĩle avyu, lakini wasethĩa yu anĩle tu. Kĩla mũndũ wĩra bidii etĩkĩle. Yes. Mpaka ona wathinĩ ngeyĩta au. Okay. Wow, kau nĩ kaseo mũno vyũ, kau nĩtamanya kana ũmũnthĩ na kũlĩte na mũndũ ĩ nũngũnĩ ra. Mashabiki monthe nĩmew'ĩte mũno. Kwoou ĩndĩ, wasya yu kwoou ve mũndũ wamba kũlikĩla yu mbandi yakwa kasya yu kana likĩle vu nĩmwĩkata. O nĩ mũvange o ta mũndũ. By the way, mũndũ kwenda kũsupport ambĩe va? Mũndũ ona nĩ support. No ngwatia rahisi mũno kũsĩla Facebook na bado namba kwa kĩla vandũ. Na Facebook na bado makenda no nĩmanenge. Twambie na Facebook ĩtawa ata? Facebook nĩ Nũngũnĩ Ra. Aha, Facebook nĩ Nũngũnĩ Ra. Aha, no nthĩnĩ wa TikTok. TikTok pia no Nũngũnĩ Ra. Kwoou kĩla vandũ mamene Nũngũnĩ Ra. Kĩla vandũ mpaka Instagram. Kana mbuiza wa, kana mbothi ngũ support kĩla vandũ. Namba kũ follow kĩla vandũ vonthe. Tũsonganĩe tu. Twambie na YouTube. Wewe mazituma za mtu. Nũngũnĩ Ra, kana mbothi kama Nũngũnĩ Ra nthĩnĩ wa Facebook asembete ta kĩna tu. Nene YouTube, ne YouTube nena yu. Martin Mutinda kũlĩ mwene. Nĩ wozu yu. Good. Yu twambinane naku yu, tũsyoke nthĩnĩ wa Facebook. Enda kũvanga kĩla vandũ vonthe. Yaani kĩla mũndũ shabiki, kĩla mũndũ wonthe eke uyu. Kĩla mũndũ wonthe eka na kũlĩ. Mpaka Madiamba eko. Nĩ kũlĩ kana ĩkũlĩ? Ĩkũlĩ. O ũndũ ũkayĩta we. Aya. Tũthiĩ vau ve Nũngũnĩ Ra. Nũngũnĩ Ra. Nũngũnĩ Ra no va ii. Ama na mwana. Otakasĩte vyũ. 18K. Nĩ wozu. Ara, wĩ no tuti. Iwe wĩna Dibora, na nakuona. Asante. Puna pana na mina na po. Nũngũnĩ. TikTok. Tũvange iye nũke mwianie. Uvange no ke ino weka nesa. Nũngũnĩ. Nũngũnĩ. Nũngũnĩ Ra kũlĩ mwene. Na nĩwĩkasĩte we. Kavita? Mbana kũlĩ na baadhi aliko dile. Eh? No wathi ũnaumisye 3 weeks ago. Yes. Wĩna 2 point something. 2.9, I think. 3 weeks. That's almost 3. Kwoou kumbe yu, nĩmaigie vandũ ethĩwa na kũndũ kuona yu. 2.8K viewers. Ĩno nĩ kwĩyosa. Ĩ, na yekĩro ngamba ũguo, nambĩra ũguo ngona vaa, vai wĩkwatyo. But then, nenda kũkũlya, nĩwĩsĩ, kũkomana na andũ ala mangoyo, mautulesya mũndũ tu. Vai make makwĩa, ina chao wei. Vai mũndũ ũkwĩa. Ai, ngoma na mwaingĩ. Ũkew'a na kũndũ ĩkĩ kĩkĩ mwĩ, kana nĩkanĩlie, ũsu nĩ kolokolo. Kana na kwina we. Isi kolokolo we. Ona asu ala matulasya andũ ngona, ũkavĩta ndwambĩsya ũtangaza. Imana na yawa. Nĩweawa, ai, we, ndwĩ na future we. Kwanza nyie mbee na ndiũthi. Jamaa ũla wandũ aya, ũla wamba wana connect ana sikula nasomei. Yes. Ambe, "Uko sure wewe unaweza tangaza kweli?" Maũndũ ewie mwana mũthia. Na wana nĩ tangazi we ba mwana. Nakwa nyie naĩ pioneer sukulu ĩla nasomea, ninyi nasomeie vu nĩ wa mbee. Nĩ kana ũla, kĩla kĩmwana kĩtawa Sam Mũteti kyũke. Yu, ninyi naĩ pioneer sukulu, nĩsu nĩyawa vai kĩndũ vaa wende. Vaa vai kĩndũ kĩtaĩ, vai kĩndũ nĩkĩtaenosya. Good. Andũ a ũthema ũsu namo ingĩ mũno. Na vaũngĩ o ilikuwa nini last week. Ve mũndũ ũngĩ inbox ambĩa. Ambie anenge mwaka ũmwe. Nĩtha ndinĩa nini no mbisũnĩ ta kyaũ. No, ĩkyaũ kĩndũ kya mũthemba. Akwandĩkĩi. Ĩĩ, amalĩki yu na wala roni mwina. Ena kama kwa. Ani kwa Ngai. Na ĩndĩ ndwĩkalanga, nashuti wathi ũsu arũkũma thĩnanĩ. Ĩĩ. Ew'o ũyu. Ĩĩ. Wa wenenga yu vinya. Ĩĩ, mashabiki ma ũyu makĩtaa wĩfanya. Ĩĩ. Kana maũtulia ngoo. Ĩĩ, wĩsa kwana mũndũ yalika wĩka comment ĩndĩ yu. Kana ve ala makwĩw'ĩa kĩwĩu mona nũmĩlaa, ũmatie ĩtina. Nĩ vaini matew'aa mũyo mbee. Lakini nakwa nĩthaa ngwatene aũ. No kwandavya kyaũ. Ĩĩ. Nĩ focus ya kĩla kĩ akilinĩ kwakwa. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. So, nũndũ wa ĩndĩ we MC wa syathĩ, nũndũ wa shughuli syonthe wa syathĩ ĩndĩ ũkũnaa. Yu no ũseo ĩndĩ tũkanengana namba ya simũ. Shabiki amina ũkwata namba yaku, kethĩa ĩndĩ nĩmesĩ nesa, yu no mũtumwanya ĩmwe kwa ĩmwe. Ĩĩ. We mbi wenda MC, wenda kwinwa kyathĩnĩ, wenda kwĩkwata. Yu tũtembe mũndũ wenda kyathĩ ona wathi, birthday ya birthday, ĩĩ, graduation, whatever. Bora ĩ wathi nĩ wa biashara. Ĩĩ. Izo nthĩ nĩ nayo. Kũlĩ nĩyo twĩsĩ, ĩtwa mũndũ ĩ Shylock. Ese mese kũlĩ mo. Zion Pil akambeka. Zion Pal. Eka, Pal. Ai, manyie. Ndi anama kwende. Ero Zion ku, ese tha. Kaingove bundles nuke. O kaingove bundles nuke. Ase kaitho bundles. Okay. Aya, mũndũ nĩ twaindi, Joel wa Musyoka akambia makutano ma Mwala. Massive twinthini. Mũndũ twaindi mwene sumu. Mbeka vita na Deborah, indi mwatinda atangethesya nunguni ra mũno vyũ live. Vanga kũndũ twaindi Matiko. Aketheka sana. Matiko Katemani area. Mese methina mitamboni kabisa. Tũnengana namba ya simũ. Nĩkana nĩsike nĩ mashabiki menda ũkwatĩa, no makwatĩe kwa mĩtũkĩ mũno, na masaa masembete mũno vyũ, na no nginya tũsome syaku. Nginya tambosa mĩtũ twĩlĩ tũtatũ. Ĩĩ, nĩw'o. Mĩtũ tamanya kana ĩndĩ kweli kĩnĩ kĩnene. Ĩĩ, ve inungu nĩ rava. Na bado mũkeka wa kyathĩ bado. Atoka wo, ũkew'a nũngũna. Kũu kyathĩnĩ yu wini ya mũndũ, wini ya mũndũ takwa ndienda nĩna harusi. Ona wĩna kyathĩ ta kya ntheo, pre-wedding. Isu syonthe. Ve madam wa kwĩtwa Ruth. Ana kyathĩ matukũ 22. Nĩtũonana nake ũmwine. By the way. Ĩ mũvange kwĩtana. Yes. Ew'o mũyo nake asungaa na capital letter. Yu wĩvĩthasya ata mbesa syaku? Asungaa na nzaliwa. But wĩvĩthasya mbesa syaku ata? Yu kuna wathi wĩwoka. Vate video yu, video yu mana ũndũ ũkwĩka. Yu nĩ wathi nĩvĩthasya mũndũ 12,000. Wanthe yu, yu nĩwaminana nake, yu ũtwaye wathi mũseo nesa. Ĩĩ, yu anenga 12,000. Ũkwinĩa wathi, na ĩndĩ ĩngĩ no twelana na mũndũ ngomũkũnĩa ona vaa atasya 10,500 vandũ mwiso. Ũkoka ĩndĩ mpaka kyathĩnĩ yu. Ĩĩ, na ĩndĩ ũka kyathĩnĩ kyaku, ndi perform. Ĩĩ. Wa. Na nĩsĩ yu. Kwĩ kw'o kwĩkasa. Yu no kwĩta kwĩkasa kweli. Kyathĩ numĩlaa mũndũ ona weekend yu ve kyathĩ ngwĩtha na vaa andũ twa Katũlye. Katũlye. Ĩĩ, ona wathi ĩno nginya kindaso kya YouTube wo vaa. Ĩĩ. Yu wa kyathĩ kĩu yu. Ĩĩ, wa kyathĩ. Ĩĩ, ngone asyai. Ĩĩ. Ĩĩ. Wow. Recording so far, vala ũrekodi ya wĩ sawa navo? Record yaniwa nĩ sawa avo. Nũndũ ero producer Lenny wĩrĩte. We nĩ wĩsĩ kaka nĩ ũko wa pressure nĩ thao nyumba mete kakani. Nĩ wozu. Ũsu nĩ producer, eh? Ile ni general. Nĩ wozu. Minde studio yake ba? Enda mika ba nini ba Makutano. Lakini for now, Sultan. Okay. Lakini ndo methanisa wa Makutano. Lenny General. Na mwetie bana leko kana hapo simu. Nĩ wozu kwa pressure. Kana ũko kakani. Nĩ wathi ũsu avumĩte. Wasunga ngobela mbiti. Nĩ wozu. Ũsu wongo na mbathi na bado ena lounge. Ena lounge matukũ 22. Mwendiko kana unaunga? Vaya Mumela. Na nongo thio mũkũnĩ wa. Mwana ambigie nai. Kamara yu. Mwana ndo mweso ba. Nengera yu. Baba nganeza na mwange nege neza vyũ kĩla kĩndũ kyonthe. Ana mwingi hapo kwanza na ndigite mpaka wa business ngathie kwa kwonthe. Kwa pressure. Nambe ba na ya ba mazakwa kama zakwa mbe ala kwanza simu. Yeah. Kana ngo ona mũthĩ bo niendete wa wathi bado ngendo kũni ogu. Twĩtha na kanenga namba ya simu ya minyi ndo mbesa. Kana mũndũ kena kũtũmĩa mbesa, mũndũ kũtũmĩa fare wĩno kenesa. Tigo. Mũndũ wewe wĩna recording, ũmũthĩ ambe koma studio. Wĩna recording koma studio. Ainĩte wathi. Nĩ kũmaanisha kana ithyĩ kavĩta ũmũnthĩ twĩkoma va. Mũndũ wa mwaka asia, yani ĩthĩe mwana ũsu mbesa isu sya studio. Isu sya studio. Yes. Na ndi shukuru nenge. Nenge. Okay, namba Safaricom nĩ 0798 580 250. Aye, mbola we. Ngwenda kuandika. 0798 580 250. 250. Isu namba simu ya Nunguni Ra. 580 250. Yeah, 98 580 250. Kana wĩsĩ wĩ Facebook. Ĩsyĩtwa Martin. Kana wĩsĩ wĩ Facebook ĩndĩ necha namba ĩsu na post namba ĩsu nthĩnĩ wa Facebook. Make sure nĩ wamina kwosa namba ĩsu. Tũma ũkĩndũ na silingi 100 sianĩte. Ona 200 meanĩte, ona silingi, ona 1,000 yaku, ona 5,000, 10,000, 100,000. Sukuma ku. Ĩna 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 mbesa, mbesa hiyo. Kana mbesa tũlea. Aje. Hai mbesa tũlea ba. Sukuma mbesa ila kwĩtha wĩ nasyo. Maybe wone, kameni wone ke kasa. Usupport band, wone band yongama. Yeah. Yes, no, wetuma na mezito maku ũkethwe. Ngwe wathi wene tole go yu, akoma studio, monde mano wathi. Yeah, labda unaweza bado maruma maziro. Yeah. Kana mako Facebook manda. Ithyĩ ndakolwo nĩ mũlio. Wewe ndio ulanijie wewe. Mũtĩzola. Ndio ndio ulanijie. Mũtĩzola. Sawa, sawa, ithe wish all the best. Enda wĩke nesa mũno vyũ. Ve andũ makwĩie ũko, makethie, no makethie kana ende tũmine. Ala makwĩie, makwĩie, mwavika mũtongoi, mwana kaya ongethi. Yuli kavo yu. Okay, ala mawie makethie nĩ mashabiki ma va Facebook. Aingĩ mũno, lakini ndambĩte lika Facebook. Ngatambe kwambĩa na asi makwa, Susan Mbithe, eva Kitengela. Na ndĩkĩja my dad, Paul Mutua, e Kitengela bado, my sister, Felistas Munini, e Osaidisa Nairobi, then my brother Joshua King'oo, e kuya Kilungu. Na ndĩkĩja susu. Susu ambokete kamwe. Ũsu mwa. Ũsu wa Elizabeth wa Yoalusa, e kuya Kisiulia. Na aka mwana make inya Musembi, na inya Wini, acio onthe maketheke. Alafu, kĩmakanisa nĩkethie ĩthe akwa kĩveva, etawa Reverend, aha. Reverend, yeah? Yeah, Reverend Mutua Kanzi, etawa Geoffrey Mutua Kanzi, nambo mũkethia, e vala wĩ mbee. Nũndũ nũndw'ĩkaa mũno. Yes. Na kanisa wonthe wa Life Sanctuary Kilome namũkethya. Vamwe na kanisa wa Peniel Chapel, Ĩthembonĩ. Oh, no kanisa ũyo we. Ai, nenda kanisa. Nenda kanisa. Ona yu nenda kanisa, rukasoma. Ona yu nenda. Na wezuka mbe. Ya, wanzunga yu. Kuma namba une. Ayai. Tike nengo nengi. Una kuma nengo cha ũzunga. Ai, kũzunga ndi kĩnengo kya ũzunga. Lakini no nzunga ayo, ũndũ ngekany'a. Aya, Facebook vena, ve ala meye ma, ala mekona ũkethyo mandavie na ingĩ ma. Na ava vena Marion, Marion. Ambĩa nĩ mũkethye mũno. Aya. Shylock, Josephine Mutindi. Nĩnaũkethya, wĩ mũlolongo. Vena Stella Mwendi, ketheka mũno. Ken Kijana. Andũ aa nĩ maingĩ, vajine zaidi. Nĩ mwathei. Ken Kijana kĩkĩma. Thome andũ. Nũndũ wa time. Nenda kwĩna ngũsamĩthye wathi waku, makaliosa ma wathi waku. Mo nĩ maingĩ wene nese na ingĩ nĩ. Na ingĩ mũno. Nĩ maketheka monthe. Mpaka Rosaline Ndũnge asu onthe. Katwa ka Kĩlũngũ. Monthe ma Nunguni ra, shabiki zonthe sya Nunguni ra. Weza kwa jumla, wini kana wezi. Ketha mũndũ wolo no kũlilika. Ĩla ĩngĩ ona kwani ko. Ĩmaiketa. No ka kũu ĩngĩ. Ĩla ĩngĩ no ngũka. Yu nenda kwĩta ĩngĩ yu ĩyo ĩndĩ yu club mũtongoi. Tũkosonga nesa ĩvata haraka yu. By the way. Ĩmwe ya ngili mũkambĩta. Ĩtwa, ĩtwa yu, ĩtwa ndevo. Wĩtwa ndevo? Nye. Wĩtwa nĩ ndevo. Wai no kwani kana kenda. Wĩtwa ndevo. Ai, kweli. Asante sana kwa nini mshambiki ende, pendoki ngitha no mini hapa huyu. Mũtũmani wakwa mũthya kwa mashambiki wetu no meata. Ya, sema thaka nyo kwa mashambiki nĩ ala mambĩloele, nĩ shukrani mũno. Mũndũ aingĩ manambĩie mekĩtha me tuned, na naisa va Facebook message nĩ mbingĩ mũno. Mbee wa 10, ila mpya, no yesa imani, man, jaisye. Kũngenda mwathime mũno, na mwĩkala mũintwĩka mũno. Yes. Ule nyama mbona hivi matambo na live by the way. Zamba nete support kama kawa, ya kwe support, kwa mimi support. Awĩthĩa nĩ wokela nesa mũno thikũ ĩndĩ, shambiki watembelea mitandaoni yake, nĩtwaweta mitandao yake no Nunguni Raha tu. Amina ũsemba Nunguni Raha, kĩla vandũ vonthe nthĩnĩ wa YouTube, nthĩnĩ wa Facebook, na nthĩnĩ wa TikTok. No Nunguni Raha. Make sure ĩndĩ wa mũsapoti. Nĩ kana ũsukĩthĩa nake ĩndĩ. Na mũndũ inbox, neena yu, ũmanya na yu. Kũmenelio yu ũsukĩthĩa maũndũ me fitness. Na nesa ũsukĩthĩa message kakĩta valũka, vuko valũka. Na bado bona mwalimu wa Mlolongo wĩtawa Patricia Mwema. Inyake, nĩ my cousin. Yes. Inyake etawa Grace. Grace wa Lusa. Yu Patricia nũndwĩkaa mũno, ũsu nũngĩ bai. Ona ngamũkũnĩa simũ saa ingĩ ngamwĩa 200. Kana mbĩkĩe fare wa ũthi studio na kũsoka ona mbĩkĩa. Good. Mbĩte kũla kũmũkethya. Good. Na weekend ala mena kyathĩ. Weekend wewe kyathĩ wĩ njaũ. Weekend nĩ tha Katũlye. Katũlye. Andũ ma Katũlye kwa Kĩlũngũ, twĩthĩa nĩ iu, kwa inya Bella. Yes. Good. Watu ikengithila kwa weekend, thank you sana ndo akuka. Na naitwa shukuru mũno, vyũ ndũneka, ndũnatũvalũkya. Ndi nĩ kwanza nĩ waukire.